Minu kõrval on Marko Sults, kes astub järgmisena ringi Yakuza Fightil 12. oktoobril. No Marko, eelmine kord sa pidid tunnistama kaotust, aga sina oled seda sorti mees, kes alla ei vannu. Jaa, et ma olen piisavalt kaua nagu profispordis olnud, et saada aru, et see mõni kaotus siia sinna vahel, see ei muuda su kogu karjääri, et see on lihtsalt üks komistus tee peal. Sa võtsid järgmise väljakutse vastu taas kord nelja mehe turniir. Milliseid vigande parandusi sa oled teinud, kui tohib midagi avaldada? Lihtsalt ongi, et antud kaalukategoorias, kus ma praegu võistlen, ma otsustasin teha korrektuuri, et ma võtan kaalu natuke juurde. Eelmine kord ma tundsin, et ma jäin natukene pisikeseks võibolla, et vastane tundus nagu minust kõvasti raskem ja füüsiselt tugevam, et kuna olla edaspidi selles kaalus tugevam, et siis lihtsalt võtta kaalu natukene juurde. Vaata kui huvitav, septembris alustasid praegu paljud inimesed üle Eesti ja üle maailma trenni, et võtta kaalust alla, sest me alustame ju jaanuaris ja septembris, siis me tahame juba kevadel kõik vormi saada. Kuidas boksija võtab juurde? No üldiselt juurde võtmine ikkagi, noh, sa pead kõrge kaloraaž hoidma, tegema jõusaali spetsiifilise asju, aga samas jõusaalis peab olema ka ettevaatlik, et see, ma ei kaotaks ka otseselt enda alas kiirust, et teha nagu plahvatuslikke ja liikuvaid asju ikkagi, et mitte nagu jääda aeglaseks, et olla suurem, aga olla kiirem. Kes sul mentor, treener on jõusaalis, oled sa selleks ise või oled sa kellegi võtnud juurde? Mind aitab jõusaaliga Magnus Kirt. Et olen tema lähenemisega väga rahul ja mulle meeldib. No aga ega me peame selle lähenemise siin nüüd natukene avama ka, mida te täpselt teete seal jõusaalis? Teemegi siis plahvatuslikke liikuvaid asju, et millega ma olen hetkel rahul ja mis tundub minu jaoks toimivad. Siia täna tulid sa ka otse massaasist, kui oluline on treeningute, massaasi, ujumise, lõõgastumise vahekord, et kui palju sa seda jälgid? No nii palju jälgin, et selles, kui ma tunnen, et ikkagi see profispordi nagu eeldus on see ka, et sa tunned oma keha päris hästi, et ma tunnen oma keha piisalt hästi, kui ma saad aru, et kui ma olen üle treeninud või mitte, et mängingi selle treeningu ja taastumise piiri peal, et olla vormis, aga samas mitte, et küll treenida. Marko, kui keeruline on Eestis tippsporti jõuda ja siis ka tippspordis püsida, et sina oled juba päris pikalt vastu pidanud, kas sa ennast pead juba nii-öelda vanaks tippsportlaseks või on sul veel pikk tee minna? Ma ei pea ennast vanaks, et ma ütleks, et ma ei ole oma sinna nii-öelda primingi jõudnud, et mul on, ma arvan, et mul on sõike 10-15 aastat ikkagi minna veel, et ma arvan, 10 aastat kindlasti, et ma vana kindlasti veel ei ole. Aga kui keeruline oli siia jõuda? Lähme ajas tagasi, sinu esimene mats ja nüüd täna siin, kus sa oled? No selles, et ma arvan, et tippsporti jõuda on igal pool keeruline, vahe pole, kus sa nagu oled, et sa selle eelduseks ongi järjepidevus ja raske töö, et see on igal pool niimoodi, iga spordialaga, et seal mingit muskkunsti sa sellest ei ole, et lihtsalt tee tööd ja ranna alla ja see nii käibki. Ja kui ta tee tööd ja näe vaeva, jah, siis tuleb ka. Tuleb armastus ka, jah. Või tuleb raha, kas võitusspordis raha tuleb? No, eks ikka tuleb, jah. Eks raha võiks alati rohkem olla, aga sellesse nagu ei maksa ka liialt kinni jääda. Et see ikkagi, sa teed midagi, kui sa hakkad midagi tegema, see ei tee seda ainult raha pärast, sa teed seda, aga sa teedki sellepärast, et see antud valdkond mul siis sport, see meeldib mulle. Et nii ongi. Sama vastaste kohta, olete juba jõudnud treeneriga tausta kokku võtta või pigem veel mitte? Sest oleme natuke neid vaatanud ja sellest midagi... Noh, kuidas me... midagi ehmatavat ei ole. No sellest, et nagu kickboksijad ikka, noh. Ja seal nagu midagi väga nagu... See on nagu midagi väga üllatada, millegiga nagu ei ole. Okei, aga kui keeruliseks teeb ja Kuusa on ju selles mõttes teissuguse lähenemisega, et sa saad eelmisel õhtul alles teada, kes on su vastane. Kui palju see teeb treeningut tava faidi eelse puhul erinevaks? No sellest, et see ei tee nagu nii palju erinevaks, et sinna isegi kui hüpoteediliselt hakata nii vastaste videosid vaatama, et sinna ei maksa ka nüüd nii palju kinni jääda, et see, mis ta seal aastataguses faidis tegi, ei tähenda, et ta teeb samamoodi minuga. Sest et iga vastane on erinev ja kõigi käitumine on erinev, et sa saad vaadata jah mingid asju, et kas ta on parema käeline, kas ta on natuke agressiivsem või liikuvam, aga rohkemas see ei maksa nagu kinni jääda. No sina erinev ülbitseja ei ole ja meile ülbitsejad eriti ei meeldi ka, aga ikkagi, kuidas sa kavatsed selle matsi poolfinaali võita ja mis võiks sind võidule viia? Järjepidavus ja suur töö.
Kui nüüd keegi fännidest, publikust, võitlusspordi austajatest vaatab, siis mis on see, miks peaks või võiks ja kuusale kohale tulla? Ja kas on midagi, mida sa tahad kõikidele oma jälgijatele edasi öelda? Ma arvan, et kohale peakski tulema eelkõige seetõttu, et head fightid, et ei ole, aga samas ei ole ka ainult fightid, seal on ka show element ja seal leiab kindlasti igale maitsele midagi. Marko, aitäh sulle ja ega me sind väga palju täna kinni ei hoia ja laseme sul valmistuda ja tuleme sulle kindlasti kaasa elama 12. oktoobril 2024 Kalevi spordihallis.